Si, un no man handel. Ai toch, un lobi yere. Ai toch. Un no man handel nanga den nengre nanga den ingi safri. Un abi fu handel nanga den man leki soldier. Want den no wani yere a tru. Moment den o yere taki den o dede, den e bigin frede. Si, go ahead. Matthew 24, verse 10. And then shall many be offended, and shall betray one another. Yu si, èn te a tru disi o kon na doro, omeni fu den sma o firi wan fasi. No, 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 omeni sma e firi wan fasi. Den e denki taki boi, san e psa nanga den boi disi? Boi, den boi disi abi mi baka bongsto naki den, ma yu kan trai en. Want na dati de ini den ede, omdat den no wani yere a tru. Si, go ahead. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. And shall hate one another. Si, den o bigin firi wan fasi èn den o bigin hati densrefi. Si, go ahead. The book of Luke, chapter 7, verse 23. And blessed is he whosoever shall not be offended in me. Read it again. Luke 7 and 23. And blessed is he whosoever shall not be offended in me. A moro hii wan taki, blesi na den wan san no o firi wan fasi ini a wortu fu en. Èn a wortu fu a moro hii wan na Dya e taki. Dyaso un no e taki no wan wortu fu a grontapu. Un o bai wan eksi, un o spar bai wan asi, un o spar bai dopu fu seni go na Holland, un o spar disi, un o du dati. Un no de nanga no wan fu den rommel fu a grontapu. A na a wortu dati un e taki dya. Den sani dati un ben e taki di un no ben bekeri ete. Ma nownu de un e represent a wisdom san de buiten a grontapu. Salaki. Si. Read it again. Luke chapter 7, verse 23. And blessed is he whosoever shall not be offended in me. Yu si, blessed are ye, yu de gebless, solanga yu no e firi wan fasi ini a wortu fu a moro hii wan, yu e accepteri en, yu e teki en, ben yu gebless. Omdat na gowtu un e gi. A wortu fu a moro hii wan na gowtu. Na real, a no 24 karat. Na 1000 karat. Si, unu e suku a kingdom. Unu no e suku no wan wagi. Unu no e suku no wan meid nownow de. Want ala den sma wicked. Si, unu no e suku no wan keti. Unu no e neks fu den sani dati unu e suku. Ala den sani dati un libi. Libi den gi den wan san no wani bribi ini a tru. Dati na unu kingdom. Dan un kon, un kon niti de. Ma un sabi kba taki na wan syatu pisten. Si, go ahead. Isaiah chapter 58, verse 1. Cry loud, spare not. Cry aloud, spare not. A moro hii wan taki, bari tranga èn no spar, no firi wan fasi nanga no wan sma. Want yu abi bepaalde Israëliet groepen, den e firi wan fasi toch. Sma, den o firi wan, ai. No, den sma o firi wan fasi. Brada, un mus kon nanga lobi. Un no de dyaso gi ala sma. Un no de dya om sma. Kon un taki en so. Un no de dya nanga sma wani, kon un taki en so. Un de dyaso nanga wani fu a moro hii wan. Fu wiki den wan san mus wiki. De rest no wiki, a skrifi poti kba. Daarom meki un no e hati un ede. Un e du san un mus du. Yu si? Go ahead. Isaiah chapter 58. Cry loud, spare not. Lift up thy voice like a trumpet. Lift up thy voice like a trumpet. Un no abi mic fanowdu. Unu na manengre. Manengre altijd abi hebi sten. Daarom meki a moro hii wan taki, lift up thy voice like a trumpet. Un no e kon nanga meisje sten. Ja, mensen, mensen, ja, en ja, je moet er komen hoor. Nanga ala rommel. We lift up thy voice like a real man. Go ahead. And shew my people their transgression. Èn sori mi volk den overtreding fu den. Yu si, èn na dati na san un e du. Un e sori a nation fu Israel, den nengre nanga den ingi, den buskondre, tapu den overtreding fu den. Ai, want den overtreed a wet fu Vader. Yu si, read. And the house of Jacob their sins. Èn a oso fu Jacob, a nation fu Israel, den sondu, want na den wawan kan sondu. Èn sondu dati wani taki wetsovertreding. Èn na Israel a moro hei wan ben gi den wet. A no leki fa den kerkiman e teach. Na so rommel den man e teach. Yu fu a skotoiko folo evangelie Rooms-Katholiek. Na soso brainwash. Ai. Read. Micah chapter 3, verse 8. But truly I am full of power by the Spirit of Yahweh, and of judgment, and of might, to declare unto Jacob his transgression, and to Israel his sins. Read it again. Read it again. Micah chapter 3, verse 8. But truly I am full of power. Truly, I am full of power. We all are full of power. Omdat un abi a wisdom nanga knowledge. Te yu abi a wisdom nanga knowledge fu a moro hei wan, dati e meki tak' yu abi power. Dati e stel yu voor leki wan real man of the Lord. Kan. Zonder a wisdom dya, yu dede. Kan. Read it again. Micah chapter 3, verse 8. But truly I am full of power. Kan. By the Spirit. By the Spirit. Of Yahweh Bahashem Yahawashi. Of Yahweh, a no spirit fu a grontapu. Un de nanga power, a no fu a spirit fu a grontapu. Un de nanga spirit fu Yahweh Bahashem Yahawashi. No, Jesus. Un no de ini a spirit fu Jesus, Yehovah, Rastafari, Selassie, Jah, Ahaya, Yashaya, Buddha, Islam, Allah. Un no de ini den spirit dati. Un de ini a true spirit fu a hemelse Vader ini a nen fu en Zoon. Go ahead. Micah chapter 3, verse 8. But truly I am full of power by the Spirit of the Lord, and of judgment. And of judgment. Go ahead. And of might. And of might, nanga krakti. To declare unto Jacob. Unto Jacob. A no gi ala sma. To declare unto Jacob his transgression. Den overtreding fu den nengre nanga den ingi. Go ahead. And to Israel his sin. Yu si, nanga gi Israel den sondu fu den. Omdat na heri dei den e sondu. Constant, ala dei. Den no e weri. Den no e weri. Soms den e sondu srefi, den no e sabi tak' den e sondu. De meeste fu den, ala mamanten den e sondu. Fa den e dyompo komoto tapu den bedi, den no e begi. Dati wani taki yu no e frede a moro hei wan. E meki wan sondu tapu en. Yu si? Go ahead. Isaiah chapter 1, verse 4. A sinful nation, a people laden with iniquity. A sinful nation, you Israelite, you are a sinful nation. You need to repent and come back to the Heavenly Father. Right. And we are talking about the elect. Because we know two-thirds is going to be destroyed. You see? Go ahead. A people laden with iniquity. Once wan volk san de bun furu nanga iniquity, wickedness. You see, go ahead. A seed of evildoers. Wan zaad, wan generatie fu evildoers. Read it again from the top. Isaiah chapter 1, verse 4. A sinful nation, a people laden with iniquity. A scripture disi na breakdown fanowdu. A e taigi letterlijk, disi na letterlijk. A seed of evildoers, children that are corrupters. Children that are corrupters. Den nengre, vooral den nengre, den corrupt. Yu no man vertrouw nengre. Yu nanga nengre no man go tapu wan deal. Den o drai en gi yu. Den corrupt. Den lei, den licht op, den wicked. They have forsaken the Lord. Yu si, den verlaat a moro hei wan. They have provoked the Holy One of Israel unto anger. Den lok a moro hei wan uit. Yu si, den lok a moro hei wan, a moro hei wan ati bron. Door san? Door de evil doers. They are gone away backward. They are Dus in plaats van nation fu Israel, den nengre nanga den ingi mus libi go nanga fesi, na go nanga baka den e libi spiritual. Ai, go nanga baka. Den e gwe fara fu a moro hei wan. Man zowel uma, oma, opa, ala sma. Pikin wan zowel bigi wan. Yu no si fanowdu den pikin fu tide dei. Den pikinnengre san e pikin san e gro kon. Na ini wickedness den e gro kon direct. Wan lo monster. Wan lo monster den sma e meki. Fa yu si yu o meki wan pikin dya a tapu 2, 3 yari. A sabi san na mama kba. A sabi san na mama disi kba. Yu si, ya man. Ya. Yu si toch. Go ahead. Joel chapter 2 verse 1. Blow ye the trumpet in Zion and sound an alarm in my holy mountain. Èn na dati na san wi e du. Wi e sound a alarm ini a moro heiwan en holy mountain. Èn a holy mountain fu a moro heiwan na a nation fu Israel. Yu si? Fu warskow den, wi e brom a trompet. Fa? Doro a wortu. Wi e gi den a wortu. Vrijwillig. Si? Joel chapter 2 verse 1. Blow ye the trumpet in Zion, sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. For it is nigh at hand. A moro heiwan seni unu kon dya fu kon blow a trompet, warskow unu fu repent, omdat a dei fu a moro heiwan, it is nigh at hand. A de krosbei. Ei, den pipel no e firi, boi. Ei, den pipel no e firi taki ei, a moro heiwan toch. Den ready. Yu sabi te yu e wakti, yu sabi te yu e wakti kande. Yu sabi te yu e luru wan man, toch. Kande yu si a man snapu yu bari kata, ei, luku a man api, boi. Dus yu e waka go na en baka, peri en wan faya klap. Na precies so a moro heiwan e luru. A man e luru a wickedness fu a grontapu fu a man. A man e spari en anger tu, hè. A man e spari en ati, bro. Ei, taki te mi o lusu en, te a man o luku, no, no, a man abi genade ete. Ma te den sani o bigin e gebeur tapu a grontapu, toch. Den angel srefi e kon weiti den ati, bro. Dati meki a o basi mi, a o srefi taki, I will longer hold my peace. San no hori peace, fa teki en direct. Ya ben. Mama wan ben kan, ben man kon communiceren nanga man, man ben go bigi man nyan. Na mi nyan man nyan, mi suku. Ya man. Ya man, ogri mi man. Barba. Ai, leger mi si a afo, bigi barba. Ai, leger mi. Go ahead. Second Esdras chapter 15, verse 7. Therefore said the Lord Yahweh, I will hold my tongue no more. Si, nownow de a moro heiwan wortu de verkrijgbaar. A moro heiwan wortu de na doro. Ma san a moro heiwan taki? I will hold my tongue no more. A moro heiwan taki, I will hold my tongue no more. Met andere woorden, a wortu fu a man, a man no hori en tumsi langa moro, a man o withdraw, leki fa den man o taki in Engels. A man o puru en wortu, a o puru en tapu a internet, èn a o puru den profet tapu strati. Dan a moro heiwan o bigin tyari destruction kon. Yu si, omdat na leki fa a skrifi, na precies so a moro heiwan e du. Yu si, leki fa a man du ini owru ten, ala den sani dati reïncarneer kon baka. Èn a den sani dati reïncarneer kon baka ini wan moro bigi schaal èn moro wicked. Yu si. Go ahead. I will hold my tongue no more, as touching their wickedness. As touching, a moro heiwan no luku moro fa wi e libi wicked. Yu si, go ahead. Which they profanely commit, neither will I suffer them in those things. Si, moro heiwan no abi genade nanga unu moro ini den dei san e kon. Go ahead. In which they wickedly exercise. Yu si, in which they wickedly exercise. The wickedness san den e du ala dei. San den e oefen uit. Si, go ahead. Themselves, behold, the innocent and the righteous blood cried unto me, and the souls of the just complain continually. Èn dati e represent unu, Lord, wi e wan den mati. Read it Portuguese. Behold, the innocent and righteous blood crieth unto me. You see, the innocent blood crieth. The innocent and the righteous blood. Unu na den innocent, wi e krei a moro hii wan taki oten wi o kmoto uit a hel. Oten wi o kmoto uit a slavernij disi. Yu si? Oten wi o kba. Oten a sani dati o kba gi unu. Yu si, go ahead. And the souls of the just. And the souls of the just, dati e represent a elect. Lord willing, we are part of the elect. Yu si, go ahead. Complain continually. Complain. We are complaining to the Heavenly Father continually. Yahawah Bahasham Yahawashi. How long? When? How long? Babakusha, Babakusha, Babakusha. Get us out of this captivity. We are the one that's complaining. Yu si, go ahead. Jump to 5. Behold, said the Lord Yahweh, I will bring plagues upon the world, the sword, famine, death, and destruction. Read that again. So a moro, dus a moro hii wan, leki fa a man ben taki, na soso liefde, lobi, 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 lobi. A moro hii wan no e go about soso lobi. A e go about kiri tu. Yu si? He killeth and maketh alive. He killeth and maketh alive. He wounded and he healed. Read it. 2 Esdras chapter 15, verse 5. Behold, said the Lord Yahweh, I will bring plagues upon the world. Behold, said the Lord Yahweh, he will bring plagues. Go ahead. Upon the world. Upon the world. The sword. The sword. Famine. Hongersnood. Death. Dede. And destruction. Nanga verwoesting. Èn te yu arki den sani dati, a e represent lobi. Oh, a e represent lobi. Read it again. Behold, said the Lord Yahweh, I will bring plagues upon the world. Den taigi mi efu disi e represent soso lobi. Go ahead. The sword, famine, death, and destruction. And destruction. A wortu dati na wan echte mafia wortu. Destruction. Yu e yere toch, nanga death. Vengeance. Si. Yu e yere, yu si den game, den bepaalde game san den man e meki toch, kan e go taki, luku wan voorbeeld na Mortal Kombat. You will not see end. Fear me. Vengeance is in my heart. Fidelity. Brutality. Na soso wortu, na den wortu fu a moro hii wan dape nanga san a o destroy a grontapu. Si. Ma yu denki taki a moro hii wan e go about soso lobi, only love, love, love. Go ahead. Ya toch. Ya toch. Na Scorpion e taki ini a game, vengeance will be mine. Na precies so Yahawashi taki, vengeance is in his heart. Wraak de na wan san wi e kari Yesus en ati. Yu si, a sani no e go about soso lobi, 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 lobi. Go ahead. Wisdom of Solomon chapter 3 verse 10. But the ungodly shall be punished according to their own imaginations. But the ungodly shall punish according to their own imaginations. Yu si, den goddeloze, toch, den o dede volgens den eigi wicked verstand. God, which have neglected the righteous and forsaken the Lord. Want two-thirds forsake Yahweh Bahasham Yahawashi. Ya toch. Den repent kon baka, ala fa. Den forsake, den verlaat Yahweh Bahasham Yahawashi, dan den kon na disi a devil disi. Ya toch. Disi na den God. This is the nation of Israel. Two-thirds of them, this is your power. This is your God. He's going to lead you to your destruction. Because this is a false image. It's a lie that the so-called white man set up on earth to deceive the whole world. Wisdom of Solomon chapter 3 verse 11. For whoso despises wisdom and nurture, he is miserable, and their hope is vain. Si, den wan san e negeer a wortu fu a moro hei wan, den wan dati de vreselijk en de stupid. Want den no sabi san den e negeer. Si, den sani san den mus negeer, den no e negeer. Si, go ahead. Their labors unfruitful and their works unprofitable. Den wroko fu den wicked wan, den goddeloze, Yu si, na soso wicked froktu den e tyari. Yu si? Go ahead. Verse 12. Their wives are foolish and their children wicked. No seri, kasi son leisi un abi fu lafu den scripture, omdat te yu yere den scripture, dan yu e si taki na precies san e psa na ini a libi. A nation fu Israel. Yu si, read it. Wisdom of Solomon, chapter 3, verse 12. Their wives are foolish. Their? Their wives. Their wives, den frow fu den man fu a nation fu Israel, den nengre nanga den ingi, den frow fu den, den foolish, den stupid, den no abi ferstan. Ignorant. Den de ignorant. Eeuwig den sabi wan sani. Eeuwig den blaka frow sabi wan sani. Heri dei den wani taki go ini den masra fesi. Na dati na den wroko. Na mi na basi. Uma na basi. Yu e siki. Suma taigi yu a sani dati? Read it. Wisdom of Solomon, chapter 3, verse 12. Their wives are foolish. Their wives are foolish. Den frow fu den nengre nanga den ingiman, den stupid, den don. Go ahead. And their children wicked. Èn den pikin san den meki, den wicked. Èn ini a verklaring, na tru. Soso monster. Den nengre, vooral den nengre frow nanga den buskondre. Soso monster den sma e meki. Tranga yesi. Yu no man taki nanga den pikin, lo verdwaal. 4, 5 yari a pikin e kon half naked na a oso. Ete den e kosi den mma. No, a neks den no wani du moro. Yu si, a scripture, den wortu fu a moro hei, want daarom meki a skrifi taki, the words of the Most High are quick and powerful. Te yu voeg den, te yu pas den bij na a libi, dan yu e si taki a e klop. Ma yu san e libi ini a wickedness tu, te yu yere en, dan yu e firi wan fasi. Ma un no e gi fu shit. Firi wan fasi, efu un no e firi wan fasi, is your zaak. Read. Wisdom of Solomon, chapter 3, verse 13. Their offspring is cursed. Their offspring is cursed. A pikin fu den vervloekt. Daarom meki noiti sani no e go gi nengre nanga ingi. Noiti sani no e go gi den. Eeuwig den mus go a bonuman. Eeuwig den mus go na a pastor. Geestelijke gebed. Eeuwig den mus go na a piaiman. Noiti sani no e go den bun. Den nengre nanga den ingi tyari probleem. Èn den probleem e go anga langa. Èn den probleem e go anga langa. Yu kan taigi mi efu mi e lei. Yu si? Heri yari den nengre, den buskondre e go a lukuman, den e go a duman. Omdat vanaf begin fu den, den offspring vervloekt. A moro hei wan vloek den. Dan te wi e taki a tru, den wani taki, ya, nya, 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 wat jullie zeggen is niet waar. Maar volgens a Bijbel wi e taki, a no wat wij zeggen. Go a oso dan yu go aksi a moro hei wan, taki en wortu no de waar. Ala sani skrifi. Èn te yu luku tide dei, yu e si taki a e klop. A e kon in vervulling nanga a fasi fa a libi e drai ondro den nengre nanga den ingi. Yu si? Go ahead. I'm gonna jump to verse 16. As Wisdom of Solomon chapter 3 verse 16. As for the children of adulterers. Yu si, as for the children of adulterers, adulterer, dati wani taki den sma san e pleeg overspel. Den pikin fu den mma nanga den p'pa san e pleeg overspel. Go ahead. As for the children of adulterers, they shall not come to their perfection. Den no o kon na den perfection. Met andere woorden, den no o kon bun uit. Yu si? Go ahead. And the seed of an unrighteous bed. And the seed, a zaad fu wan onrechtvaardig bedi, want omeni fu den bedi fu den sma onrechtvaardig. Den man e seks nanga frow, den frow e seks gi den man, na a bedi dati onrechtvaardig, a bedi dati wicked. Èn noiti a no tyari wan bun pikin kon. A Bijbel taki dati. Read it again. Wisdom of Solomon chapter 3 verse 16. As for the children of adulterers, they shall not come to their perfection. And the seed of an unrighteous bed. Of an unrighteous bed. Omeni fu den Sierra matras dya onrechtvaardig. Na so man den poti wan lo moi laken. Si. Ma ini den baka ede den e waka gi den man. Den man e pleeg overspel nanga tra man frow. Yu si? And the seed of an unrighteous bed shall be rooted out. Shall be rooted out. A moro hii wan o destroy en.